Агәалашәаратә хәылԥазы хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәшьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Анаҩс аус нагӡатә иацҵан Владислав Арӡынба ихьӡ зху афырхаҵареи ахьӡ-аԥшеи рҳәынҭқарратә музеи аҟны. Амузеи аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа еизаз ирзеиҭалҳәеит ианартәи ажәылара аҭоурых. Дазааҭгылеит усҟан аԥсадгьыл зхы ақәыз азаҵеицәа рфырхаҵара атәы. Ианвартәи ажәылараан иҭахеит 35-ҩык аибашьцәа, урҭ зегьы рфотосахьақәа аекран ала идырбан. Агәалашәара иазкыз аиԥылараҟны ицәажәон Инартәи ажәылара иалахәыз аибашьцәа, иара убас зыҷкәынцәа ҭахаз аҭаацәа. Иахьа сеигәырӷьоит ҳАԥсынра аҷҷаҳәа ԥсышәала ацәажәара азин аман иахьоуа. Сеигәырӷьоит ҳаҿарацәа ргәақьҳәа ҳара иахьаҿу. Иҳацәҭахаз ҳаҷкәынцәа рахратә бзиа хаатәны ҳгәалаҳаршәауа есқьынагьы. Изызҳауа уаҳа аибашьра рықәымшәо Анцәа иҟаиҵааит. Агәалашәаратә хәылԥазы еиҭааиқәтәалантәи аибашьра аветеранцәа. Урҭ амузеи ҳамҭас иазааргеит аибашьраан агәыԥ Дельфин ирыцыз абираҟ. Агәыԥ иалаз реиҳараҩык рнапы аҵаҩны. Ҳагәыԥ ахьӡала амузеи ҳамҭас иаҳҭарц ус ҳаӡбеит аиԥшьцәа еиқәханы иҟоу Дельфин агәыԥ. Иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә афинанс цхыраара азыҟазҵаз ируакуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Сгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа ҵак ду рымоуп, ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара наунагӡа аанажьразы. Убри инамаданы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҿар рыхьӡала амузеи аусзуҩцәа. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа раԥхьаӡа акәны ишеиҿкаау, аха амузеи аиҳабы лажәақәа рыла, ари атрадициа еиԥш есышықәса имҩаԥгахалоит. Ианвар 5 рзыҳәан, мамзаргьы иара ианвар амза иҭагӡаны иҭахаз рыхьӡала гәалашәара хәылԥазык инарҭбааны иҟаҵамызт. Дара хьаас иҳаман ари аҭагылазаашьа. Уажәы ахыбраҿы ҳанааи, ари иазкны, ари арыцхә иазкны имҩаԥаҳгарц ҳаӡбеит иахьатәи ҳахәылԥаз. Уи еиҳарак иазаҳкит иҭахаз ргәалашәарагьы, аха ирзаҳкуеит урҭ зхылҵыз, мамзаргьы рыуарҭынхара. Аԥсадгьыл аҵеицәа рфырхаҵара ахааназ ҳажәлар ргәалашәараҿы иаанхоит. Аслан Қәҭелиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.